Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama channel Pasti Bisa, itu channel tentang belajar dan tutorial. Oke, terima kasih untuk kawan-kawan yang sudah subscribe. Mudah-mudahan paling panjang umur, sehat selalu, dan murah rezekinya. Yang belum subscribe silahkan di subscribe dan ditekan tombol loncengnya biar mendapat motivasi video terbaru dari kami. Semoga video-video yang sudah saya upload bermanfaat bagi kawan-kawan yang membutuhkannya. Oke, kali ini saya mendapat servisan sebuah mesin press plastik atau plastik sheller. Dia kerusakannya katanya nggak mau panas nih guys. Untuk lampu indikator atau LED dia berfungsi normal, tapi dia nggak mau melekat untuk press plastiknya. Jadi apa sebabnya ya guys? Oke, sebelum melanjutkan ke tutorialnya, jangan lewatin yang satu ini ya guys. Oke kawan-kawan, kita lanjutkan ke tutorialnya. Yang pertama kita cek dulu seperti apa. Colokin dulu arusnya ya. Kita tekan dulu apa LED-nya menyala. Oh iya betul. Kita coba pakai plastik dulu. Terus sekali nih guys, nggak mau merekat nih guys. Jadi kenapa nih ya guys? Oke, langsung saja kita lepas. Kita buka bagian belakang nih guys. Ini di sini belakang ada skrup atau baut. Kita buka ya. Kita kumpulin bautnya jangan sampai hilang. Jadi seperti ini aja komponennya di dalamnya nih guys. Ini ada sebuah trafo. Ini ukuran berapa ampere? 3 ampere mungkin kurang lebih nih ya. Ini ada switch di sini, saklar. Ini gunanya buat nih langsung ke ini nih. Tekan langsung cetek, saklarnya hidup. Di sini nih. Di sini ada relay PCB-nya ini. Aku tengok masih nampak bagus, nggak ada yang kosong-kosong ya. Perlu kita cek dulu ya guys. Kita coba dulu. Ini nampaknya udah pernah dibuka mungkin sama yang punya. Bautnya tinggal satu aja nih guys. Oke, kita buka dulu ya. Nih di sini ada soket nih guys. Kita tinggal tarik aja gitu.
masih bagus-bagus semua nih. Di sini ada baut, kita lepas dulu. Nampaknya masih bersih, masih bagus, nggak ada yang gosong ini. Ini mau ku tambahin solderannya aja guys, soalnya ini ada yang retak-retak pada solderannya. Oke kawan-kawan, kita soldering dulu ya. Tambahan tambah timah lagi, atau ada yang retak. Oke, mungkin cukup. Kita kembalikan seperti semula. Kita baut lagi. Kita masukin. Kita baut. Masukin soketnya lagi, jangan sampai terbalik. Oke, ini nampaknya pada kendor ini. Oke, sudah kencang. Berarti ini untuk pengecekan di dalam mesin ini. Oke, kita tinggal ngecek yang sini nih guys, apa namanya nih guys, saya nggak tahu nih guys. Pokoknya inilah pemanas ya, kayak elemen apa gimana nih guys. Jadi kita buka aja nih guys. Rada keras ini ya. Oke kawan-kawan, ini saya buka. Nah, bisa terbuka ini. Ini macam apa ini?
kawat ya. Kita coba ganti yang baru nih. Jadi seperti ini nih, modelnya sama. Kemarin saya beli, biasanya ada di toko parapot ini, biasanya dia jual harganya sekitar berapa ya, 15.000 di sini. Oke, kita coba ganti ininya ya guys, apa namanya saya nggak tahu ya guys, pokoknya inilah ya. Mudah-mudahan ininya aja ya guys. Ini cukup mudah pemasangannya nih, kita tinggal tarik ya. Oke, kita kasih ini ya, apa namanya nih guys, saya nggak tahu nih guys. Ini bolak-balik nggak apa-apa mungkin. Kita atur tengah-tengahnya, panjangannya. Oke, kita potong dulu ya. Oke, ini udah saya potong, kita pasang seperti semula. Ini platnya buat menahan seperti ini. Jadi kita baut lagi kanan kiri. Kurang geser nih kawan-kawan, udah cukup. Kita lanjut yang sebelahnya, kita baut lagi. Oke, sudah selesai nih guys. Saatnya kita percobaan ya. Semoga berhasil ya guys. Kita arahkan potensio ini maksimal aja biar cepat panas.
coba ya guys. Ternyata betul guys, ininya aja nih guys yang rusak. Oke, mungkin itu saja tutorialnya hari ini. Jadi ini kerusakannya untuk plastik sheller atau press plastik, kerusakannya pada ini ya guys, apa namanya saya kurang tahu nih guys, pokoknya inilah ya guys ya. Nih karena nggak mau panas lagi, jadi diganti seperti ini aja guys. Oke, mungkin itu saja, mudah-mudahan bermanfaat bagi kawan-kawan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.